Selamat datang di episode selanjutnya. Kali ini kita akan membuat Kita akan membuut Let's Play Slime. Ini kita masal. Ini seperti challenge gitu. Jadi siapa yang jadi nanti? Ini enggak tahu jadi. Ya kalau dua-duanya jadi ya tepuk tangan. Ayo kita mulai. Jadi bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah lempo final, slime activator, dan ada ini head. Yang sebenarnya kita menggunakan sampo ya. Sampo Lifebuoy. Jadi kayak clear slime gitu. Jadi oke. Alat-alatnya adalah aduh. Lalu ada ini minyak kayu putih. Ini penggantinya baby oil. Ya kalau perlu sih. Kalau Ini ada wadah. Ada nggak? Waduh. Langsung kita mulai aja ya. Let's get Started. Kita masukkan lempo final ke dalam wadah. waduh. Itu. Bagus. Dikit aja, dikit banget. Kenapa? Boros nanti. Nah, ya kalau nggak jadi ya mau boros. Terserah kamu mau yang banyak. Kita gunting. Lalu kita masukkan Sedikit juga. wangi wangi. Kalau sudah taruh. Waduh. Seberapa kamu? Lihat dulu dong. Ini kita aduk sampai warnanya tuh kayak les boy. Wow, sudah. Waduh. Gempa bumi. Tanah longsor. Nah, langsung cuk gitu deh pokoknya. Waduh. Amerika. Iya jam sini. Bagus loh warnanya. Dia kayak keles buah. Aku nggak ada. Oh, ada. Dia tuh les boynya udah kayak les. Iya hampir menggumpal itu teh. Kurang warna. Warna. Warna les boy. Waduh, Berbusa kamu. tak aduk. Berbusa. Enggak. Aku berbusa kamu. Aku sedikit. Ya aku juga sedikit. Oke, seperti ini warna. Ini nanti aja. Jadi kita masukkan apa sih namanya? Ini dia. Namanya apa ini? Slime activator. Sudah. Tutupku mana? Tutupku mana? Itu apa enggak tutup tuh, Neng? Iya. Aku minta. Aku dikit dulu. Nah, kita taruh di sini. Oh, dia ada nyegom. Oke. 1 tetes demi 1 tetes. Oh iya, dia mau jadi tuh kayaknya. Oke, 1, 2. Ya aku juga mau jadi loh. Aku udah jadi. Nggak tahu ini jadi apa enggak. Jadi apa enggak kamu? Ya hampir lah. Ih, kamu kayak setan tadi. Ya gini dah. Ini kelihatan hitam. Aku takut. Aku kaget tadi kalau kamu bilang gitu. Oh iya jadi nih kayaknya. Wah iya dong. Aku jadi loh. Wah Jadi kita juga. putih kita.
dragonnya atau slime activator atau borax. Wow, dia kayak jelly slime. Ih, putih loh. Iya. Tidak lengket guys. Jadi Kamu sudah membersihkan? belum. Kamu? Aku belum. Masih cair aku. Ini agak susah banget. Dia kayak, bagus banget pokoknya. Kita aduk. Aku sudah mulai membersihkan loh. Dan ini dia mau jadi, udah jadi deh. Wow, so cute banget. Pretty and pretty. Aduh. Oke, kita masukkan ini dia. Aduh. Pasito, suaves. Siapa yang butuh gam? Mana? Yo, biar aku ke cairan nama. Enggak. Pastinya biar aku kasih ke. Enggak. Aku sudah ada. Oke guys, ini dia. Aku bawa ya. Terserah kamu. Sekolahan. Katanya Ya enggak lah, enggak aku juga. kamu jual. Itunya enggak. Jadi kan dia pesen. Aku sudah jadi loh guys. Aku mainin ya. Aku coba. Kecil loh, ini mini banget. Sangat. Kayak lucu mini gitu. Iya, lucu. Saya kasih dulu. Sebentar. Mukanya kayak burung pingsan. Makin malam makin serem. Aku enggak lengket. Ini seperti apa ya? Makan cimol itu. Semua aduh. Ya warnanya ya. Kalau aku ya, kamu enggak Kayak loh. lesboy loh. Ini lengket. Aku lo kayak les boy. Kamu lembut, kamu bagaimana kak lembut gitu? Aku kasar. Enak loh kamu ini, tolong. Katos, aku keras. Ntar ya, aku akan coba mau perbaruinya. Jadi jadi tapi nggak terlalu kecil. Lengket. Ampun. Ini tuh sangat lengket loh guys. Tapi jadi ini enak banget. Slow banget. Tidak stretchy sih, tapi tidak terlalu stretchy ya. Ini mini slime. Tapi kalau dari kejauhan tuh besar banget. Besar banget loh. Iya. Tapi kalau dari ada slime juga.
banget ini. Iya kan Reza. memang. Jelly tuh pas. Reci. Ini juga aku bawa. Ya. Ih, kayak kepompong. Iya. Ini enak banget. Baunya harum. Ini tidak mengandung apa ya? Ini tidak saya warnai karena ini sudah cukup warnanya. Ya kalau kalian yang mau warnai ya warnai saja akhirnya. Ya, kan Iya. kita nggak melarang. Kok? Mau dia jauh gimana mau melarang? Ya kita nanti lihat dulu. Kita nanti terbang ke rumah. Lengket loh, lengket banget di tangan aku. Halo guys. Cepet. Dan ini guys jadinya tidak lengket. Kita channelnya itu berhasil. Jadi jangan lupa untuk di like, di komen, di subscribe, dan share ke teman-teman kalian. Dadah. Dadah.